birthday, mas senior ka daw eh. Oh, blow na. 1, 2, 3. Oh, kayo dalawa na naman. Ganun na, wala kayo regalo. Wala. Ilaw. Ano, patawag ko na yung ice cream. Gikas, sabi ko yung number ng Gikas. Sa bago. Next. Yun na yung next. Sabay na sister Mel. Kayo naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sino ba? Ganun dalawa. Tabi kayo. Happy birthday to you. Bro. Yay! Sabi nung nanonood, hindi na bago yung cake. Yung kandila lang na bago. Sino gusto? O, ikaw na mag-slices. Walang paktik eh. Malalakyan. Yan.